Ibu kami di kinamok-mok. Mok-mok nga mo mga toni, diyan kanugogo di amo, nang mamunuti at kauna po sa kanubaring. Terluwawi, mamuti pasamak, at pasamak po ng matdua ng kami bata. Piyol po si Victor di, at ang pipok Victor di muna, luju-luju ng dalam di Panamotan. Horat kami na namin na masyaro, horat kami na pasato. Pati ba na? Dami baca horas kami mengurusi Raja di Paburon kami. Di Hamuna dibotok kudo olehku bisa dibuka ke urus Gajah Kapu senggit madudu marpahi saharan nabi itu Hamuna sedukna madudu duduk di purba dua kayak tamat para saat matok kamu jorong nomor 2 si dorong ke para apa permusik kami betul mah joro urus sampai saya sapa kami urus tu tidak bolon makalansan udah muna di bagian sadarion lima nama mes tahun natutuan muna hamuna betul aja yang dos rohanami dohot buruku saya ma pasatami ulos tu hamuna rajanya konami saya ma rohamuna namang ulaon pesta kami jalan orang kami dan ope ulo ko kami nunga tu takas di wodoho di ulaon dia na konami di bagian sadarion ima nama mestaho cimin ni opung sida ima ko para ni na por ima na porunami naung sarba tua uji jadi bahasa ulos pahami duya na konami bedamang jolo di si godak sampai asal pas sampai kami ulos tu porunami hula-hula muna si mangucong na siya baturara siya na ulos si bahasa tong nami Tuhan muna yan ako sorry ma Tuhan muna yan ako nami ang mabidi lain ko ya uloson si bahasa tami Tuhan muna agit tugat cek maumur mo tudoro manang lohok keparambo asal saat son dokon ikut asal jolo tubui asal doras motor turis lalu berbatua asal harus mahmud dan tokis jangan saat turun asal rumah tua asal itu musik kami kamu macam musik tahu pertusi asal sampai kami urus waktu anak kami mau hidup
oras. Halo. So, kami bulan-bulan berputar lapas satu ulos agak dia ulos naras pasal kami Ono. Iya sama ni Ono. tapi so ini dia mau bermusim kami lapas satu ulos kami itu ikut kami baik kamu mah kalau sampai Ina biasa puna ulos naga sa sitor bago duhami. Asli matawan na mata na martua de bata. Tuga jangan mamur kami, barot na kaparan namin tuwi jangan dari. Tulupan niya mata na martua de bata. Di siala la sirohan namin aja kami. Nang Roma kami mano-mano pahamulong na namin. Somos sempadan hum namin sa pasatong namin duhamuna. Walang somali pwede mo pasat kami. Yeah? Dio Hasan. Gabi jana hor ko jana. Iya, hami maro jana. Iya, ganita.
nami. Oja kong kamuma, ina si dua muna bora si Britodi, dot deke nama mo, dot tingin na armada tuhami beraya suhuto. Asang-asang di Jolo tutu hamuna, asang-asang di Pudi. Macay nasrohan nami, ubegesa padoha punay. Alay raja ni Boru. Jolo masih renggeta jolo hami akan namar hamarangi. Ima hula-hula muna. Taringot. Dina pasahaton boras pir. Tuhamuna yang akon nami. Asadus tahinami. Kami selalu hula-hula muna. La pasahaton hatanauli hatanadenggan tuhamuna raja ni pamuruan nami. Gabe raja nami. Turita saluhuna. Hula-hula ni anak kota. Moha. Gabe raja nami. Lunga sisa dapat doa kami. Gabe. Silo paumi dua silo pakado. Tuk sahalakku penuangin. Pasahat tok parbuat virtu hamuna. Raja di pamuruan nami. Sunema hamuna dapotan uli. Sunema nak kita namar hula marboru. Taruni dia kahana pasu-pasu. Jadi itu hamuna. Raja di pamuruan nami. Gabe. Lunga tuk lili nami lape nami uli panai di nami. Ima di dapat nak kamuna. Saring-saringi amang boru nami. Do na boru nami. Do go paranna. Ima na opat ama. Na opat opu. Macailah suruhan nami. Kubere kami tapako hamuna songon na udur songon na mardalan. Lau mencalo hata pasu-pasu siat saluhunna akan nama kaholongi hamuna tarlumobi ma siak kami hula-hula muna. Margite-gite di ulau muna manang di ulau tadi bagasat senarion. Lungaro kami hula-hula muna mampuan boras pir. Dot ringi namar mata sika di deke si dio-dio. Mama sumasu matong amat tamar tua dewata. Di parbuai pernah aku pasat tami tuhamuna. Dohonon nami masongon di dokon di upama ni tua-tua. Asa firma poki bahul-bahul pat salongan. Firma to dini hamuna yang nakon nami. Limon-limon ma pat saria puna tuli jangan nyari. Maju tu raja nami. Taringot di deken sitio-tio nak pasahat tami. Asimat tong rohani puta martua dewata. Sailam tutio nama. Barita panggabian, barita parhorasan. Di hamuna saluhunna yang nakon nami. Ya tudolok kamuna laon dapotan ainak bio. Tudolok kamuna tua dapotan silas liroha. Asal lomang masini tuang lomak masuk minaruan. Mana tu dia petok kamuna lao. Gomparan ni na boru nami sa itu sima dapotan par Saudia. Asa saat ni solu saat tu batean. Lunga upa saat kami boras pirtu hamuna yang nakon nami. Saat mahamuna tu panggabian saat tu par horasan. Abu hamuna ma ima. Di parjumpang atta di bagasat tikyo di pargot di matani arion. Di kokodo jauh-jauh nami di nang rentah hamu saluna hula-hula nami. Laho mangkohi kokodo jauh-jauh nami ima di ulang nami di basarion. Ima di na upana kong kami ima na borumuna upung kami ima tu batu na pirtu tapat na timpo. Sesuai tu pinta-pinta buat raja nami satu timpo nama barita gabeon, barita hamoraon, dot barita hasangapon. Di kami raja na komuna sok-songon ima nang ditaw saluhun na raja nami. Harta-patamba na uli na din di kami raja nami di hamu ibak kamu hula-hula nami. Di bawah kamu do si pora si Brito di tu kami di bawah sadarion. Asin matoro hanya mata na martua de mata. Di hatan si Brito di nabi nasaat dirajai tu kami di bawah sadarion lima. Gomparan di bawah ruang muna asa pirma poki baul-baul pacalongan pirma tadi nami tibok-tibok dan dia kawan camon maju temu sama raja nami ima dek ke tio-tio dek ke sahur dek ke saat asang dia atau soal pinta-pinta dirajai tutio na barita gabeon tutio na barita moraon udur mari hami gabeon urur hamoraon jasa nauli sana dengan digonggok to dinami di hami raja na komuna sok toni nang ditau saluhuna asa bakon naman hantoy menaring ganti agata di robean. Oras mahami raja na kamuna mangaton tu mari hamu gulaw na namin si kanina mga lean. Oras mamulaw na namin oras manak kami raja na kamuna na majalo babuti ba na raja namin Di pado hamunay. Toho may tutu songon nahu huapeo kami ima apang namar suhi-suhi opat. Ima namar lapatan soba mar hula-hula elit marboru manak mardongat tubuh. hebat itu raja namin. Di loko kamura soba hamu marhula-hula kami pe elek go marburu. Hebat itu raja Dinaro kami di apala di tikyon. Ima
nama Mesta Ho Chi Minh nina borunami hamuna di bagasan sadarion Matutura jalan. marhite-hite takas songon naku hatau kami imatariot tu parbue pir dohot dekitio Matutura. nunga di jako kamuna si alas niro hamuna doh ciat sonang niro hamuna mole atema upasar tami tu hamuna au nagodang mane adeke sitio-tio na upasar tami dohonon nabi ma sititu sigopa sigulang-golak pangarahutna alay alaw tingko na boy terpasa nami hami hula-hula muna tugodang nga mapasupasuna di hamuna Matutura jalan. di bawah untuk kamu muse pasaat adat tami si boto adat si boto ruhut do tutu hamuna kami be raja di hula-hula muna lihat pasaatan nami do di pado hamunai imataringot di ulos nah hubungan kami opak ma hubungan kami ulos raja be tugas jangga barita hamorao di hamuna sadu na yanakon nami amat par musik mami ala pasaat ulos mahami tu yanakon nami Benda jodoh si aku dah sampai asal pas sampai kami urus dia nak kena leo benda masih nak pulih naik. Hamuna raja ni pangurun nami. Di sonro rohani hula-hula muna pardosi sa tulung goti. Dua kami do ulos si bijang rap, si ulos na bijang torok rapu. Satu bijang nama burni hamuna. Goparan ni na burni nami tutorok ma goparan ni hamuna yang akon nami sanot tu bijangan ni ada. Horas hamuna yang akon nami horas mana kami hula-hula jadi itu kamu luar musim kami. Karena aku sampai kami ulos tu yang akon nami. Baik kamu gak sih dak sampai dia. Dina kung muna saring-saring na puro nami do anong puro nami tuba natin utaba natin asimat tong rohani di bata di bati puma balita hadabiun hamurao di amuna yan ako nami tudulan niya yon matutu asa masibatu sa modalan matada sa nadiyan pinitani ulaw muna ulaw ta sa dariyon jadi isok kami ulos sigal rabu saya mangurusi anak, mangurusi guru mau natong dia mula sudi anak pun nami. Betul. Tujuannya dia di pasu-pasu dia kata jumpak sekolah ni dok ni na dua. Dong jabu hidup, padu jabu gorga, gajam doh ururna. Di pasu-pasu dia pertama dia mau kaya anak pun nami. Tubuh karena nabi guru gamar roha jala gajam madoh umur. Betul aja. Naik pe permusi kami, ala kasatun kami maurus. Tuh yang aku nami on, baik isi goda sapi asal satu kami ulos.
Matutu Raja Nami. Raja di Boru, Oh, Raja Nami. sombro kami, babuan ulos. Tuhan muna enak kami. Ulos sampai, asam giat matutu. Sampai naudi, sampai nedeng gak dihamuna enak kami. Ya ulos na buah kami, Raja di Boru. 5 mak. Konon itu di muna, sepun ibadah muna. Matutu. Tapos so na pasang nila tua. Heneng batu di rumah, batu tempat batu di sobo. Neng nek sor batu makara tua. Tuga bena, tumorang nama dia muna muna propos. Matutu Kalau Raja Nami. kamu enak kenami, kalau suatu kami dulu dulu. Matutu Raja Nami. Apa pusing kami? Asap kalau nari mah, ulos pena kenami ulos sampai. Mereka lima pusing nana mulinai. Hidup. Kami udah lasiroha. Matutu Raja Nami. Son rodo kami hula muna na pitupulu siya si Balingga. Iba ilasiroha kami. Naung di panako kamu sarak-sarak ini. Amang baru nami Raja Nakok. Rabdo anaknya do paupuna rabdo daripada na bertebak na tipu berbaru nabir. Laos dia siario matutu. Peresmian tabak ni Raja Nakok. Nagabi amang baru nami na baru nami. Matutu. Siapa yang baru mau kawin lakian? Bunga hupa satar itu hamuna perbuna birdu di kina. Jala firma koki bahu bacaronga firma to di menuju pacamonan. Jala stison. Una pola mas bahan. Pasal atau nami urus tuamu. 10 jalan mah cukup parah nih. Amang baru nami. Opo Paulus, moni sosok nah, kami mengantusi mau diamu, butuh kan ulah na bitu bulu. Halo. Kuasa song niwa. Halo. Mau lihat deh, asal naik memang palbun buat produksi. Baik dalam aku dah sampai 2 sampai tangkap biasa, kapan 2 sampai tangkap perni, bengayung berat ya baik. Dinaro potari, takas songon nabi deke muna. Iba dinaro, Halo. raja di pamuruan nabi. Duksi mana pahami hula-hulana. Baik dawang mana dolo di si godak sompa-sompai. Laos baik untuk damang ba. Godak silia tadi. Asal lihat kami lihat pamora. Saluhut na raja di pamuruan nabi on. Dumi jangan narion. Matutu Laos Raja Nami. pada udamang matu godak silia sangat tadi. Asa sangat nauli sangat naringkan. Si kongkomon ni raja di pamuruan nabi. Siap pun di barat. Sijak konon di tondi ni. Matutu Raja Nami. Asa sana 2 tahun memakai mengkonopi. Sudah datang kata nauli kata nalengkan. Hot mayatong apun di nasida. Hot martong adi jabu. Jala tu hatta ma nama nolobi. Matutu. Baik dalam kondisi godang na obat si. Oke. Wah, duduk kamu.
Jai di siaran di Pahipas rohan hula-hula muna sa Tibadoba hula-hula muna ni hari muna jalan hipas kamu bangun namin na hula-hula Matuturo dyan namin. di bagasan niya ng buru tumacay na suruhan namin di kong imata ni Arion di naman hula-hula adat kamu ang buru namin kung matanggal kasi tuturuan namin hula-hula muna po na ni hari muna sa Tibadoba Amang guru di bagasan nila surah nami dinarohamu mata potokan di bagas nami utano si badobak di nama katai kita di buah-buah muna panakok sari-sarang ni oparan nila guru nami ima punakok tu tampak dabir berbatu natibak maralaman na marlage simin marhaluga marhalanguga Matuturo dyan. así baruhannya matani batatong di pasora kona matani batamatong diam koparanna mobi cepar koparon ni amang buruku nok di bapehami batuna piliatong tujuluan nyarion Matuturo. di bagasan niya mang buru rohami hula-hula muna di song mapuan deke na mokmok dohot boras ngapi amang boru dak sakop pudung so ayang goso palia dak sudah si bayi noto sadia Halo. tuk surabi tarsomoni parronami hami hula-hula muna konani hari muna setiba dobat otik inna spiritodi gudang cibutong-butong bolo tumotik ketong kami hula-hula muna dapat satu spiritodi asa firman na poki balubal pacarongan birma todi muna goparannya borukui dulu juna nanang akap camot amang boru dison sikat ni deki sebetulnya ni amang boru ikut deki do bonon nami alai wah bayan nama honon tungringgit dison sikat ni deki nam deki sikat metong amang boru asa songon tok pertama nama honon nami paringot tu deki kupasahan kami noai ringgi sitio suara Halo. tutio na matuk penggabian tutio na kata orasan yang kupasahan kurna asal ya tusiamu jauh Halo. kuparnya burnami abena hurok songoni jauh di poin kuarro wilala dia usah hamisan diri be amang boru nami kinigian alai mau lihat itu rokonan nami tuh amang boru nami abang huruf mau lihat ala adong do di hutan nami goparan kinigian ini sada ama baru terpedau dau tot di matong jadi di bagasannya amang boru takat songon nabi noto muna so kami hula-hula muna membuat cipiri todi atas semua dia mah partor demi perpilangi si bahasa hatur nami Tuhan pemuruan nami Dari bahasa Darion, ida roh aku jolo boja kamu mah jolo morasi todi, ima Tuhan aja nak komuna. jadi soalnya pilih hamuna pemuruan nami asa wapio kami cipiri todi tu atas jujung muna pak enam guru dota muna guru jadi dia mau promosi kami kamu memusuhi promosi asa wapio kami orang cipiri todi asa firma kopi baul berbuat bir batot ini keparani amang baru nama jaluna tujuh nama nang akapacamo Matuturo dyan namin. Ito. musik tahu bartusi Ito. Dapat mo tawang. Pandu ako, pandu.
nami di pergot ni mata ni aron. Ima di kokko dojo nami. Ima di na panakokko sari-saring dopung nami hami. Ima gopara ni na porungunai. Matangnya na to kamu to mata na martua de mata. Di kami goparan na tuga bena tumorana tujuan nyarion. Sito lopan niya mata na martua de mata. Isi alai macalas roha nami raja nami. Dot tamu inak sorry pada. Dina roha mu pasahatot tu hami ima det ke namo mo det ke sitio-tio. Sai matok pangidong muna raja nami sa pinta-pinta munai. Tutio na balita agabeon, tutio na balita hamoraon. Di hami na muna dia subuton, sok-sok ni manang di hamu hula-hula nami. Na mangiut muse maraja nami di barang tabuson niya borsi binitondi. Dohon ang matutusun akon niya tua-tua. Biri pa bokki, baul-baul pacarongan. Biri maton di nami, tibang-tibang dari di pacarongan. Oras kamu hula-hula nami na pasahaton. Oras manang kami raja na kumuna mancaro. Pabuti ma raja nami. Kami tujuh jamu muna tu pakatorannya parepasan di bawah. Oh, lo raja. Masa terbatung anak mas orang dia muna so ni manang baru tu tupa ni sarara raja pas-pasnya nak terbat tu ada. Mata tu raja. Dia muna go paran dia emang baru nami peciri dia ni. Dah umum itu tu. Bola-bola ni anak koma tu pesta peresmian di Sibin. Dia emang baru nami nagabe. Totu saya ni pasahat mau urus nagajang. Kalau Rabu jala asal ke tok torong mapagabi at pahoras at pasahaton niya matamak tuwari watani hamuna sa luna. Gopara nila baru nami do ang baru nami tutuluan niya rin. Mata raja. Nasigot di ulos si pasahaton nami ang baru. Oh. Sana yung pasahat kami ulos ang baru. Sudena gopara niya ang baru nami sinirigani. Sudena hamuna kulos niya kami. Dami At jaro. kung nila kasahatan ni ulos si pasahaton nami tu hamu ang baru. Tanto ni penaboy pasahat kami na last maru hamu majak ko ni. Mau Ditasigod di barang pusaka niya ang baru nami. Halo. Takas do hubo to kami ang baru. Moya tutuba do ala pumuyi. mau lihatin raja nami. Turo sampai-sampai. Halo. Sampai Halo. dua biar aku kami saluna. Oke. Alay boleh raja nami hanya kung kamu masahali baru sampai ang kamu non. Asarit kami sudah. Oi. Tatalo boleh dari itu. Kami akan akumuna. Jadi alani raja nami nunga huto usami be jalan nunga harap pami ina pusaka ni dopungi. Alani raja nami mulu songoni be di sombanya nami sombanya humami. Roro kami manop barajai. Artanya atau kamu tawanta nomor 2 de bata. Anggian tu jangan nyari. Tidak bayar kapas pasuna. Dihamil raja nyara komuna. Boyu gak kami liu balga. Lapas angapok kamu selalu hula nami. Songoni ba pangilon nami raja nami. Bola raja nami. Halo. Nunga pasahat kami ulos nagajak si torong rabu tu hamuna saluna. Mulutup pe so ris hamu pasahat kami ulos si gabi masalah horas. Tutorong mana pagnabian, tutorong mana perhorasan di hamuna. Di hamuna hamu baru. Halo. Kalau kami mau ulos si hamuna saluna. Mas kami do perjolo rong anak hamu do perjolo. Tutu mena dur tio mena dobe. Saluna raja na humaliang na humaloho na di bagasan sadario na pasahat o panggabihan pahorasan ito amo na yan akon nami. Unang matong mubay siyan hamu asa pumatong dia puamu. Tuat dia baramu. Dusung di sa susung mo. Sa puluh itu matong di bali sa puluhalu. Panggabihan pahorasan na pinasaan niya aming ulaw-ulaw na salung na puamu among guru nami. Bono mo may nono magtongan ni dyan. Sa gabi ba matong na kinabihan ni Raja Horas matong Raja ng gabi. O pepate nami. At darong makotang mula-mula. Bayan
sapura maroroti ay si bane anggi antok bane amat tamak kuali bata masahatur salu na terkata bangi dai pasaha matu si dio asatani asasahat kabe saat horas saluhun na ko paran dia mong boru nami pekine jani Ya bener. Ima di nau sikup ulauta di ulau sadarion. Anggi dori sonari terlangsung mau pasat kami Spiriton John. Mau lihat mah, Parjono jo ojakok kamu maju Spiriton di. Nah alani lo waktu itu. Oh no. Baru kujaro kami, baru mampu kau mata si gabi non. Oh no gabi kenapa? Jadi mulai mah. Jadi seorang marwami Raja Syagala Amuna lau mabuan Spiriton di Tuhamuna. Asa song dari punya tutua matong gono nami. Firma ina poki bahu balu panalongan. Firma to dimuna kamu orang sudah tunggu lucu nama nang dalam nih. Madu tuh. Sahora semamu agi doli nami horas mana kami Raja Syagala Amuna. Jalo kamu mah pintar kamu. Tutup kamu. Ora. Ojak kamu itu. Tutup berhenti. Tutup. Tubaru sana, tubaru. Di pergoni matanya Aryo di Bagalasa Daryo ina mangulahon adat kita dan lumubin mahani bulannya sebuton napaka nakokos sari-sari nyopung nami ima tu batu napir tu tapak natipo tokong di Bagalasa kahipa sondor lasiroha sona sohari boribuan mardala do dengan di Bagalasa dame dot holong nasihat Tuhan tai alani digohi hamu hula-hula nami digohi hamu raja panapol nami di Bagalasa Daryo di pasal tamu matu habis boras Spiritoti pinta-pinta tayo tok tamat kana martua de bata son hata di boras Spiritoti asa firma bokki baul pacalongan prima to dinada to bulan asubuton tibok-tibok dalam di pacamotan boras mabula da panapol nami boras mahami raja di asubuton nama jalo boras Spiritoti di lota di Bagalasa Daryon so ni pacakon nami di hata di boras Spiritoti sia kamu raja di panapol nami mau lihat mari kita salhunda Sona hudul Nilir sona mardalan Raja ni dongat tubuh Raja ni boru Raja ni ale-ale Raja ni lunggu Lumobi ma Raja ni hula-hula Ima di nalao pasaton Hata si gabi-gabi Hata si mora-mora Tuhita namar-hamaranggi Asa sona rokonina dua-dua ma Tutu mendak duhur Tiu-tiu main nalote
Hata na uli hata na ingani. Unang muba sayunang mamos. Mata 10 video mena. Sumali 10 hari. Hata pakai pahorasani. Hot mai apu muna. Hot sahat mandongan. Asa horas mamu. Kunanya sudo. Horas mana kami raja siagalangan muna. Bagus mana? Gabi jala horas. Jadi Masa naking turaja di Pamuruan di Hilala Roha balang suma galangan kordang mangapun na dinadinggan siyan amat taraja do inat tasori bada sorry pada waktu kuang kesapuma harus surata mau lihat tema di tuhata mau lihat tema nang di patungata mau lihat tema nang di hamuna amat taraja do inat tasori bada Rodi sude kamulan nalia nalulu nama kaholong ihami bonani hasuguton Raja ni dong atubu nami Raja ni boru pariba dong ale-ale akadong asahutan nang natua-tua nami pe lumobi mahamuna Raja ni hula-hula nami di hari nauli di bulan natakason imam marhite-hite ulaw las liroha naong takas pinanakok saring-saring nupung nami tu tabak natibuk alani amang raja do inaksori pada sian nasa roha do sian nasa pikiran munado lawan pasahaton panggabian parhorasan tuhami bonani hasuhuton anggia matong mamasu-masu amarta matua debata disahapon ija badan do dicakoto dinami sibuanon nami hok ditongani jam asa didok na tua-tua asa nauk 10 pintu ma 7 mari masa 10 alu panggabea do parhorasan na pinasa muna amang raja do inaksori pada abing mai tutu dia biangan nami sedang dia bayaran nami jala jujung di sima jujung nami asa tutu ni nadu tiu manin nalote tutu ma raja nami panggabea do parhorasan ni umnang muba unang mose sibuan nami mai hot ditongani jabu asa sorun nani do di pamilangi ma sada 2 tono bawa tok panggonopi di panggabea do di parhorasan na pinasa muna saya tua tadi batama na tok na manulopi gabe jala horas mahamuna raja nami nama gabe kami gabe jala horas mana kami bonani hasuton na gabe muna baguti mada horas mana da lima Mengarani gambar penabur. Jadi mulai kemarin tu ngai kamu godang mula-mula godak sopa. Aleng mengadia nama kami. Baik damang ma godak silia doni. Asal lihat gawe lihat mamora. Kami selalu nawaran yang sudon. Apa di mana? Kau mau silia. Wahida maro, rodo lain tidak. Marsiaku kahida, marsiaku. Rera, Roma. Ora! Baru turunkan no. Putar itu. Diutar dong deh. Bantu kamu itu. Diutar. Itu. Itu udah baru. Itu kamu baru. Ido, pamer takutan na ido. Takutan na no. Tabaita ido.
Ido, marca dulu apa Ido. Ido. Ido, saling gambar sana Ido. Oh, lanjut terus Ido. Ido, hadap kanan Ido. Diuto kemana Ido. Oh, mau tinggal di jalan. Oh, oi, Yuto Nido. Jadi, moni ade madudu, lunga dulai kamu berdak sili adoni. Jadi, kalau baik damang ma tu video hasa tani. Tetap hapusi. Di mata ni Arion, lunga tu sonar rohan nami, sisi sudah kau lawan nami, madala do dengan di bagasan dame, do tolong nasihat tuatai. Alani para musim nami, yang boleh nami matuan di godang nami tu jauh. Mangido kami tu hamu para musim nami. Ala nunga si puluh lawan nami di bagasan dame, do tolong nasihat tuatai. Sudah di bagasan dame, do tolong nasihat tuatai. Asa silam lamai huruf silam lamai toba. Nama mereka baru kutubut. Nama godang sudah berlasi doa. Yang nakok tua, nakok sangat. Di hari mana dia suruton, saksoni nang ditau saluna. Banda mengmarisi ima godang nakok tudawi, ima godang si monang ni. Banda mengmarisi na opat besi. Hido, Yuto tak, Yuto tak.
Thank you.